لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. الله أكبر، فزت ورب الكعبة, элира Хьарам ибн Милхьан шена тӀехьаьжча, букъ тӀехьаьжча, керстано шена урс Ӏоьттинчу хенахь. КаӀбан Дела вара толам ма баьккхи ша аьлла. Дела воккха а вина, цул тӀаьхьа чӀагӀо еш, КаӀбан Дела вара толамехь ма ву ша, тоьлларг ма ву ша, толам баьккхинарг ма ву ша аьлла. Цуьнан шен дийцар дара Биър МаӀунат олучу гӀазотехь хилла дара иза. Бусулбанех рузбанца 4-гӀа шарахь, сафар баттахь, Ӏамир веанчу хенахь, Ӏамир ибн Малик пайхамарна тӀевеанчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар иза дине кхайкхийча, кхин дин тӀе а ца оьцуш, иштта цхьа шина даггахь и висинчу хенахь, цо дийхира пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта шен къоман бахкийтахьа хьайн нах, хьайн геланчаш, царна дин дуьйцур долуш, дине уьш кхойкхур болуш, хьанна хаьа, тӀелаца мега цара хьан дин аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хӀуттура Надждера болчу керстанах бахьана долуш, цаьргара цхьа ямартло хиларна кхоьруш. И хьакъ а дира пайхамара цуьнга. Делахь Ӏамира ша дош ло хьуна церах, ша куьг Ӏоттуьйтур дац, цхьаьнгге ша уьш хьебойтур бац аьлла, бахийтира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 70 асхьаб шен уггар дикачех, уггар Ӏилманца, Къуръанаца, и Къуръан дагахь хаарца болу асхьабаш. ТӀаккха Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан хьалхаваьлла волу стагана тӀе эцна кехат эцна вахана вара Хьарам ибн Милхьан. Элчано деана долу, элчане деана долу и кехат деша а ца доьшуш, я и дӀа а ца достуш, тӀехьаьжча цхьаммо тӀе а веана, букъ тӀехьаьжча урс Ӏоьттинера цуьнан. Аьтту тоьхнера цо мохь: «Аллаху акбар, Дела воккха веш, фузту ва раббил КаӀба, КаӀбан Дела вара, тола ма туьйли ша», аьлла. Муха, тола муха тоьлу хьо, хьо леш ву. Хьуна букъ тӀехьаьжча урс Ӏоьттина, хьо эхарт дахаре дӀавоьдуш ву хӀинца. Тола муха туьйли хьо? Толам муха бу хьоьгахь берг? Толаман маьӀна хьуна хиъчахьана, тӀаккха кхетар ву хьо толам цуьнгахь муха бу. Толаман маьӀна дац цкъа а хьох хӀума хьакха а ца луш, я хьуна цхьа а зе а ца хуьлуш, я хьуна цхьа а эшам а ца хуьлуш, хьо лаза а ца веш, Ӏовжа а ца веш, оцу тӀам юкъахь хьо чекхвала веза бохург дац толаман маьӀна. Мелхо а толаман маьӀна уггар даккхийчех долу толаман маьӀна ду хьо хьайн хӀуманна тӀехь чекхвалар. Кху дуьнен чуьра дӀаваллалц хьайн некъа тӀера хьо воха ца веш, хьайн некъа тӀера мостагӀчуьнга хьо ваккха ца луш, цу хьайн некъа тӀехь хьо чекхвалар, И ду уггар доккха толаман маьӀна. Уггар боккха цу толам бохучу дешан чулацам и бу. Хьайн кхетам тӀера, хьайн Ӏакъидат тӀера, хьайн новкъа тӀера, хьайн Ӏалашон тӀера хьо цу мостагӀчуьнга ваккхавелла вацахь, хьо толамехь ву, хьо махках цуьнга ваккхавеллехь а, хьо толамехь ву, лаза цо хьо винехь а, хьо толамехь ву, Ӏовжа цо хьо винехь а, хьо толамехь ву, хьан даьхнийн, доьзална, дегӀан зе цара динехь а, хьо толамехь ву, хьо хьайн махках цара ваьккхинехь а, хьо хьайн хӀуманна тӀера ваьккхина мел воцу, хьо толамехь ву. Хьо хьайн хӀуманна тӀехь цу Далла дуьхьал кхетталц, кху дуьнен чохь айхьа бечу лаьцна болчу некъахь хьо чекхвалавеллехь а, и бу бакъ болуш болу толам. Толам бац ахьа тӀамехь я латарехь баьккхина болу толам, цул тӀаьхьа хьо хьайн леттачун лай хуьлуш, цул тӀаьхьа хьайн тӀом бинчун куьйга кӀела а воьдуш, цул тӀаьхьа хьайн мостагӀчуьнца берта а воьдуш, и бац толам. Толам ма хьо бакъ болу толам, хьо кху дуьненан хьесапца я кху дуьненан хьежамца дуьстича, хьуна тӀебеанарг эшам балахь а, хьайн хӀуманна тӀехь чекх хьо ваьллехь, хьайн хӀума дӀа хьоьга кхехьаделлехь, кху дуьнен чуьра араваллалц, кху дуьнен чохь айхьа арабаьккхина болу некъ, айхьа болийна болчу некъа тӀехь чекх хьо валавеллехь а, и бу толам. И дара кхузахь Хьарам ибн Милхьан бохуш дерг. Дела воккхавеш мохь тоьхна, Аллаху акбар аьлла, فزت ورب الكعبة, КаӀбан Делора тола ма туьйлий со. Тола ма баьккхи ас КаӀбан Делора бахара. Цул тӀаьхьа хьажа хьо хилла долчу дийцаре, цул тӀаьхьа цигахьа хилларг, лелларг. Церан хьалхаваьлла волу Ӏамир ибн ТӀуфайл, цо и керстанехан тайпанаш хӀокхарна го бина, хӀара кхин буха висина волу 79-нна го бина, хӀорш байа дагахь, кхарна го лаьцна, и керстанехан тобанаш, тайпанаш тӀаме кхайкхича, Ӏамиро, Ӏамир ибн Малик, Делан дош хиларна, цо ша дош луш нах бу хӀорш, ша тӀелаьцна бу хӀорш, кхерах куьг Ӏоттахь мегар дац, ша керста воллушехь. Цо аьлча, цуьнца болчу лараманна и дуккха тайпанаша юхакхийтира, тӀом ца беш кхидӀа. Амма вукхунна шен боьхаллина, шен керстаналлина, цуьнан карийра шена тӀетовжа нах а, кхечухьа орца дехка кхидолу шена тӀетовжуш долу тайпанаш вовшах а тоьхна, цо и пайхамар асхьабашца тӀом болийна, уьш берриге байира. Цареха дийна ца вуьйш, цхьа КаӀб ибн Зайд бен, царех дийна а ца вуьйш. Иза дийна муха висина вара, тӀаьххьара са ийзош волуш, и дӀалеш ву-кх аьлла, дӀа а дуьтинера цара. Амма иза АллахӀа елла йолу хан чекх ца яьлла хиларна, дийна а висина, цул тӀаьхьа бен кхалха а ца кхелхира Хандакъ гӀазотехь. Ткъа хӀокхеран жа даржош, хӀара шайн цига дахана долу эскар, 70 асхьаб, тӀемало, кхара шайн новкъа юучун, молчунна, шайн царна дӀадигина долу устагӀ, гум, шайн жа даржош вахана волу шиъ вара висина. Цу шинна геннара бӀаьрг тӀе а кхаьчча, гира хӀара шайн накъостий охьахевшина йолу меттиг тӀехула хьийзаш олхазар. Уьш цхьа хӀума доцуш-м дац хьуна цига хьийзаш аьлла, цигахь долчух шекваьлла, цига хьажа тӀеваха волавелча, геннара бӀаьрг кхийтира цу шинний. Геннара бӀаьрг кхаьчча Ӏамрий, Мунзирий, и шайн накъостий берриге байина Ӏохкуш, цӀий Ӏанийна, цу керстанаха ямартло йина карийра цу шинне. ТӀаккха вовшийн дагавелира, хӀун до вайшимма аьлла, хӀун аьлла хета хьуна аьлла. Цхьаммо элира, хӀара хабар, Ӏамро элира, хӀара хабар, хӀокхахь хилларг, лелларг пайхамаре дӀакхачо деза вайшимма, сиха пайхамарна тӀекхача веза вайша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла. Мунзирс элира, хӀан-хӀа, ша хӀара санна йолу меттиг юьтур яц. ХӀара санна йолу меттехь чекхвала лаьа шена аьлла, Мунзир дӀа царна юкъа а хьаьдда, ша цхьаъ, ша цхьалха царна юкъа а хьаьдда, иза вийра цара. Ткъа Ӏамра кара вахара, и кара вахча, и Мудар тайпанах вуй хиъна, цаьрца, цу Мудар тайпанахошца шайн йолчу юкъаметтиган гергарлонашна, аца церан хьалхаваьлла волу керстано Ӏамир ибн ТӀуфайла Ӏадвитира иза, маьрша витира иза, дӀавахийтира. Ткъа иза ша цхьалха пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа тӀекхечира, ткъа и пайхамарна тӀе а кхачале Делера хаамаца цигахь хилларг, лелларг дуьйцуш, Аллахьера хаам боьссинера элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дийцар дара цигахь хилларг. ХӀара кху кепара долчу хьола юкъахь, хӀокху кепара болчу тӀаманна хьуна тӀехула тӀехьаьжча, эшам аьлла гуш долчу тӀамехь аьлла дара Хьарам ибн Милхьана: «Фузту ва раббил КаӀба», КаӀбан Делора тола ма баьккхи ша аьлла. КаӀбан Делора тола ма туьйли ша аьлла. Делаца чӀагӀо еш пайхамар асхьаб, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, КаӀбан Делора толамехь ма ву ша аьлла, чӀагӀо еш оцу юкъахь аьлла дара. ХӀара вай хӀунда дуьйцу? Ас дийцарехь хилларг хьажа хьо, церан чаккхе муха хилла, церах виснарг, тӀаьхьара са ийзош висина КаӀб ибн Зайд бен, хӀара кара а вахана цара озабезаман, церан цуьнан тайпа бахьана долуш, маьрша витина волу Ӏамр бен, кхин дийна стаг ца вуьйш, 70 асхьаб ямартлонца, боьха къизаллица, цхьа керстано шайна юкъахь а ларъеш хилла йолу, я и тешнабехк а, и хӀума а лара а ца деш, оцу кепара тешнабехк ямартлонца дина дара цара пайхамар асхьабашна тӀехь хӀокхахь динарг. Берриш а байинера уьш, церах дийна виснарг хӀара шиъ бен воцуш. ХӀара шинне хьал а вай билгал ма-даккхара, и шиъ муха висина вара дийна. Оцу кепара уьш берриге байина болчу кху тӀамехьа Хьарам ибн Милхьан ша баьккхинарг толам хетара. Хета ца хетара, иштта дара иза. ХӀунда аьлча шен некъа тӀехь чекхваьллера иза. Шен хӀуманна тӀера ваккха ца веллера иза мостагӀчуьнга. Шен хӀуманна тӀехьа чекхваьллера, ша болийна болчу некъа тӀехьа шен са дӀадаллалц. ХӀинца шен са дӀадолуш дуй, шен са арадолуш дуй, хӀинццалц ма дӀайоьдучу хан чохь ма муьлххачу хенахь корта хьовзо а тарлора, нуьцкъала хӀун до а ца хаьа, я муха ойла керча а ца хаьа, хӀун хуьлу а ца хаьа. А хӀинца и дерриге а шен хӀуманна тӀера ваьлла а воцуш, дуьнен чуьра са арадолуш ду цуьнан, дуьнен чуьра дӀаволуш ву иза. ХӀинца билггал гуш ду цуьнан, шен хӀуманна тӀехь ша чекхваьлча, и бу и толам. И шен хӀуманна тӀехь чекхвалар, шен хӀуманна тӀера ша цу мостагӀчуьнга ваккха ша ца валийтар, цу мостагӀчун хьалха ша корта охьа ца таӀбар, цу мостагӀчун ша вахка ца валар, цу мостагӀчун ша хьаста ца валар, и лерира Хьарам ибн Милхьан толам. «Фузту ва раббил КаӀба», КаӀбан Делора тола ма туьйли со, толам ма баьккхи ас аьлла. Ва толам ахь муха баккха, дуьххьарле ямартло еш, дуьххьарлера Ӏоттар хьуна еш, дуьххьара вуьйш верг хьо ву, шен хӀуманна тӀехь чекхваларца бара цуьнан и толам. Шен хӀуманна тӀера и къар ца валарца бара цуьнан толам. Хан мел еха дӀаяханехь а, ницкъ мел боккха балахь дуьхьал берг, беш болу белхаш а хаддаза балахь а, амма ца ваьккхинера и шен хӀуманна тӀера. И бара и бакъ болуш болу толам. Иштта ду цу толаман маьӀна. АллахӀа кху тӀаьхьарчу хенахь, кху тӀаьххьара долу кӀеззиг шерашкахь АллахӀа вайна тӀаьхье-хьалхе гойту цхьа хаза толамаш бусулба нахана, и АллахӀера боккха а болуш, АллахӀера кхин а и толаман денош вайна гайтар совдахаре, цу АллахӀе вай деха а доьхуш. Долуш санна и малх схьакхета, бусулба нахана малх схьакхета герга хилча санна, толамаш а тӀаьхье-хьалхе бусулба нахана схьадала. Керчаш хьал, дуьнен чуьра хьал, хӀинццалц и толамаш дерриге а хезаш, керста нахехь долу и толамаш а, хӀинца уьш хьовса доладелча санна бусулба нахе, АллахӀа и толамаш бусулба нехан керташка хьийзо долийна. ХӀинца дукха хан яц вай Сирехь бусулба нахана хилла толам буьйцу, цул хьалха Афганистан, ткъа хӀинца дӀадаханчу деношкахь АллахӀа юха а толам бели ГӀаззехь болчу бусулба нахана. АллахӀа толам бели шен дерриге маьӀнашца, кхин доккха маьӀна хуьлийла доцуш долу дерриге маьӀнашца. Амма тамашийна дерг, ас дерриге маьӀнах кхеташ боцурш а гича, и ду-кх баккъал тамашийна дерг. Толам, хӀун толам, ГӀазза охьаэтта, ва цигахь байина эзарнашкахь нах, йийсаре бина, дӀалаьцна набахтиш чохь эзарнашкахь, ва цигахь чубаха хӀусам йоцуш йохийна хӀусамаш эзарнашкахь, динна дӀашарйина гӀала баха, чубаха цхьа а хӀусам йоцуш, дӀашарйина охьайиллина, охьаэтта йохийна гӀала, хӀун толам? Толам цунах доьзна дац. Толам цунах доьзна дац, АллахӀа ма шена луург дӀа муха хьокху, тӀом боцуша АллахӀа шена луург дӀа муха хьокху. Гайта ма гайти вайна, хӀинца дӀадаханчу рузбанехь вай дийцина ма ца девлла, АллахӀа хӀун ди, АллахӀа хӀун ди Лос-Анджелесехь, ХӀун ди шаьш ГӀаззехь цӀе тосур ю аьлла болчу керстанахана, шаьш ГӀаззехь цӀе тосур ю аьлча, АллахӀа цӀе хьал шайх муха йилли АллахӀа? Шаьш ГӀаззехь цӀе тосур ю аьлла къамел дина болу АллахӀа муха гора хӀиттий уьш? Муха гора хӀиттий уьш, ахь ойла ехьа? И гора хӀиттор бу, и гора шайна хӀитта дезар ду. ДӀахьажа хьо, дӀахьажа хьо, нийсса цхьа шо хьалха церан хьалхабевллачара дина долчу къамелашка дӀахьажа хьо, видеош йолуш ю хьуна хӀинца а. Нийсса цхьа шо хьалха церан хьалхабевллачара дина долу къамелашка хьажа хьо, шайна гора а хӀуьттуш хир ду кхуьнан чаккхе бохуш. Шайна гора хӀитта дезар ду церан хӀокху тӀеман чаккхе, уьш шайна гора хӀиттарца хир ю бохуш цара дечу хенахь, хьан моттара кху тайпа чаккхе цигахь хир ю? Хьан моттара кху тайпа толам АллахӀа царна луш и доьрзур ду? Ахь дуста церан юкъара хьал цхьанни агӀор, эскарийн дукхаллица, аьттона, герзана я ницкъанна чӀагӀаллица, цхьанни агӀор, дуьнено гӀо дар агӀора, даа бепиг цхьаьна, даа бепиг цхьаьна чу гӀо а ца догӀуьйтуш, догӀу стигалахула чу кхоьссинарг бен, иза а цхьаьна, иза а цхьаьна мичахь ю, и хи чу юзуш, и кхечу хьана юзуш, и жима нийсса юзуш, иза а цхьаьна йоцуш, оцу кепара мацаллица, хьагаллица, гӀелонца, чу баха хӀусам йоцуш, ва четарш чохь Ӏаш берш ца буьтуш, ва дарбан цӀийнаш тӀеетташ, цхьа а бовла бала меттиг йоцуш, оцу кепара хьан тӀеетташ лаьтташ долу оцу къизачу хьола юкъахь толам, уьш кхарна гора ховш дезар ду, уьш ша кхарна гора баха дезар ду, кхеран лаам тӀе охьабахка церан дезар ду бохург хьан бакъдийр дара иза? Хьан хетар дара и цу тайпа дерг? ВаӀдуллахӀ, АллахӀан чӀагӀо яра иза. ВаӀдуллахӀ, АллахӀан чӀагӀо яра иза. لا يخلف الله الميعاد, ткъа АллахӀ вац шен чӀагӀо йохош, ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Делахь дукхах болу нах, дукхах берш боху АллахӀа, дуккха а ца боху, дукхах болу нах кхеташ бац хьуна. Уьш хууш бац хьуна, уьш девзаш бац хьуна и Делан чӀагӀонах дерг, и толамах дерг, и АллахӀа толам муха бо, يوم التقى الجمعان, и ши тоба вовшах кхеттачу дийнахь, уьш тӀамна хӀиттинчу дийнахь, АллахӀа царна гӀо дар, АллахӀа уьш толабар, и яра иза АллахӀан чӀагӀо, وعد الله, АллахӀан чӀагӀо яра иза, لا يخلف الله الميعاد, АллахӀ вац шен чӀагӀо йохош, АллахӀ шен чӀагӀо йохош вац, АллахӀа йина чӀагӀо ма яра иза, وإن جندنا لهم الغالبون, тхан эскар ду тоьлларг бахара АллахӀа Къуръан чохь. Тхан эскар ду толамехь дерг, тхан эскар бу, тхан эскаро доккхур бу, толам цо боккхур бу. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Муъмин нахана толам балар тхуна тӀехь хьакъ ду. АллахӀа ма бахара иза. АллахӀа къамел дара и дерриге а, и Къуръан вай дӀадешчхьана, и цу Къуръанах вай кхета хьаьвсичхьана, цу Къуръано дийцара вайна и хила дезаш дерг а, и муьлхачу агӀор хир ду, ахь хӀун дича, муьлхачу агӀор и хьевзар ду. АллахӀа Къуръан чохь дерриге а охьадиллинера вайна. Вайна билгал ца деш, билгал ца доккхуш, дийцина дитина хӀума дацара АллахӀа цу Къуръан чохь. Амма цунах оьшуш дерг, цу Къуръане вай дерзар, цу Къуръано бохург вай къобалдар, цу Къуръанах кхета вай хьовсар, цу Къуръанах ойла вай еш хилар, цу Къуръан чуьра хӀора аятан мел гӀо, хӀора элпан ойла еш вай хилар, хӀора элп ду цу Къуръан чуьра хьан ойла ян хьакъ долуш, хӀунда аьлча и хӀора элп а шен доккха маьӀна долуш, элп хӀунда дуьйцур ду, хьаьрк а цхьаьна, ахь и цхьа хьаьрк, и цхьа хьаьрк цу Къуръан чуьра оцу кепара йоцуш кхечу агӀор йиллича, хӀун хилар цигахь? Дош, хӀокху хӀара дош ахь дехьа даьккхича, изза дош, цхьа а дош хуьйцуш доцуш, хӀара цхьа дош хӀокху сехьа даьккхича, хӀун хийцалора цигахь? И хӀокхахь хилча, хӀун ду цигахь хуьлуш дерг? Даккхий маьӀнаш, боккха чулацам, доккха Ӏилма дара и Къуръан. Дац-кх вай цу Къуръане доьрзуш, дац-кх вай, доьрзуш дац-кх вай цу Къуръане. АллахӀа дийцина дара вайна, и мел чӀогӀа гӀело, и мел чӀогӀа къизалла бусалба нахана тӀехь лаьтташ и ялахь а, мел чӀогӀа, мел чӀогӀа эшамехь бусалба нах тахана схьагарехь хӀума балахь а, керахь цхьа а хӀума доцуш гӀаддайна уьш бисина балахь а, мелхо и бу уггаре толаман доккха герга де, и ду оцу кепара де бусалбанех эшар, хӀунда аьлча оцу кепара боьхалла керстанех хьуна тӀехь чӀагӀ а елча, хьо цхьа а кху дуьнен чохь орца доцуш, хьо веккъа цу АллахӀаца цхьалха а хьо висича, хӀинца толаман хьуна юкъахь дисина хӀума дан а дац. ХӀинца толаман хьуна юкъахь дисина цхьа а пардо доцуш, толам тӀекхача, охьакхача йисина, дисина и шен хан бен, и охьакхачар бен кхин цхьа а хӀума дисина доцуш, толаман уггар хьалхара ишар и ю, хьо цу кепара гӀаддайна висар, и хьал нийса, и хьал вайна массарна а гина долуш лаьтташ дара цу Палестинехь. Дерриге а дуьнено букъ тоьхнера, оцу кепара дой, бераш, баккхий нах, зударий, цхьа а ца юьту хӀусам четар чохь берг ца буьйцуш, дарбан цӀийнехь берш ца буьйцуш, цхьа а агӀо боцуш, бовла, бала меттиг йоцуш, чу бепиг хиъ ца доуьйтуш, Хи а ца доуьйтуш чу лаьттара Ӏаммуьйлуш, хин юучун шайн лаьттара дитт тӀера гӀаш дууш, оцу кепара гаттоне бирзинчехь, оцу кепара халонехь, оцу кепара халонехь уьш бахкош боллушехь, шайн хӀуманна тӀера ца бевллера уьш. Цундела церан хӀоранна маттехула ала догӀуш дара: «فزت ورب الكعبة», КаӀбан Делора тоьллаш тхо ма ду аьлла. КаӀбан Делора тоьллаш тхо ма ду ала церан хӀоранна маттехула догӀуш дара. Цхьаъ вацара церах, цхьаъ вацара церах шайн тӀеман хьалха бевллачарна, шайн дӀахьуш долчу гӀазотан реза боцуш царна луьйш, шу Ӏад Ӏахьара, тхан долу меттиг яцара, вай ницкъ бацара, вай гӀаддайнера бохуш, цара уьш бехке беш, цхьаъ вацара царна юкъахь. Мелхо а оццул гӀаддайна шаьш хьийзашехь, тӀаккха а цхьаьна оцу хьалха бевлла болчу тӀемалошна тӀе а тийша, царна доӀанаш а деш, уьш царна лакхара меттиг, уггар хьалхара меттиг царна дӀа а луш, собаре а болуш, АллахӀа шайга делла долчу хьолан, шайгахь лаьтташ долчу хьолан собаре а болуш, оцу ерриге халонна хьалха корта охьа а таӀийна, оцу ерриге халонна хьалха мелхо а корта хьала а таӀийна, охьа ца таӀийнера цхьана секундана корта айббина, оцу ерриге халонашкахь чекхбуьйлуш, оцу ерриге халонашкахь уьш чекхбуьйлучу хенахь, тхан АллахӀа Къуръан чохь бохуш хьоьга: «وإن جندنا لهم الغالبون». Тхан эскар ду тоьлларг, хӀун тоьлларг, мичахь тоьлла, хьанна тӀехь тоьлла, хӀун толам буьйцу ахь? АллахӀа боху: «وإن جندنا لهم الغالبون». Тхан эскар тоьлла ду, толам тхан эскаро боккхур бу, сан эскаро боккхур бу толам. Соьца ийман диллинчара, сан Къуръанан тӀехь бозучара, элчан суннат лардечара, цаьргахь хир бу и толам, АллахӀа боху. Хьо тешар, ца тешар хьан гӀуллакх ду, АллахӀа боху иза: «وإن جندنا لهم الغالبون». Кхин эзарза, кхин миллионаза, АллахӀа боху иза, сан эскаро боккхур бу толам. «وكان حقا علينا نصر المؤمنين». Муъмин нахана толам балар, нахана толам балар, и шена тӀехь хьакъ ду, АллахӀа боху иза. Ткъа АллахӀ, цу АллахӀа бохуш ду, «وعد الله», АллахӀан чӀагӀо яра иза. АллахӀан чӀагӀо яра иза, «لا يخلف الله الميعاد», АллахӀ шен чӀагӀо йохош ма вац. АллахӀ ша делла дош лардеш ма ву, АллахӀ шен чӀагӀо йохор йолуш ма вац цкъа а. Керста нахана хьалха хӀетте а бусулбачарна ша йина йолу чӀагӀо муха йохор яра АллахӀ? Муха йохор яра АллахӀ керста нахана хьалха хӀетте а и йохош хилча а, муха йохор яра АллахӀ? Шен бусулбанца, шеца ийман диллина, ша бохург лардеш, шена тӀаьхьахӀиттина болуш, шен элчан некъан тӀехь бохуш болчу нахана муха йохор яра АллахӀ и чӀагӀо? «وعد الله», АллахӀан чӀагӀо яра иза. «لا يخلف الله الميعاد», ткъа АллахӀ вацара и чӀагӀо йохийр йолуш, вацара АллахӀ и чӀагӀо йохийр йолуш. «ولكن أكثر الناس لا يعلمون». Делахь дукхах болу нах, дукхах болу нах, боху АллахӀ, хууш бац уьш, кхеташ бац уьш. Кхеташ муха бу, хӀинца а цхьаьна, хӀинца а цхьаьна, хӀун толам ахь толам аьлча, хьо цхьа галваьлларг хеташ, хьо цхьа хьекъална тӀаьхьависнарг хеташ, хьо цхьа хӀуманах ца кхеташ верг хеташ, хьо хеташ мелхо а, и эшнарг хьо хеташ, толам иза бацахь, толам кхин хьанах ала деза? Толам иза бацахь, вай лехьа жуьгти хьалхаваьллачо деш долу къамеле, вай лехьа жуьгти хьалхаваьллачо деш долу къамеле, хӀо меттехь дийцира вай, хӀо меттехь дийцира вай дикка хьалха, цара шаьш цигара дарбан цӀийне шаьш чу баханчу хенахь, тхо дарбан цӀийне чу догӀур дац бохар, тхо даьхкира чу бохуш къамел деш, кураллица цара къамел динчу хенахь, хӀо меттехь дийцира вай, уьш уггаре эшаран хьалхара белла ду хӀара ю шуна аьлла. Уьш хӀинца эшна бу шуна, оцу кепара цара кураллийча, уьш хӀинца эшна бу шуна аьлла, хӀоккхахь дийцира вай, буй уьш эшна хӀинца. Буй уьш эшна, «وعد الله», АллахӀан чӀагӀо ма яра иза. АллахӀан чӀагӀо яра иза, хиндерг хууш дуьйцуш дацара вай. АллахӀан чӀагӀо яра иза, «لا يخلف الله الميعاد». АллахӀ вац шен чӀагӀо йохор йолуш. АллахӀ шен чӀагӀо йохош вац. Уьш эшна бара уьш, эшна муха бацара, шаьш цара арабаьккхина болу лаам, церан Ӏалашо хӀун яра, церан тӀоман Ӏалашо хӀун яра, ГӀазза чохь шаьш шайна дуьхьал болу и тӀемалой, церан доьдойур ду, шаьш вуьтур вац цигахь цхьаъ а тӀемало бохура цара, цхьаъ. ШолгӀа, и ГӀазза шаьш, цуьнан дозанаш а цхьаьна шаьш цхьацӀандийр ду шаьш, цу ГӀазза чохь бохура, шиъ. КхоалгӀа, шаьш шайн йийсаре бина болу нах нуьцкъала шаьш уьш схьабохур бу бохура, царна тӀехуьттуш йолчу Америко бохура, и йийсаре бина болу нах схьа ца хецахь, шаьш ГӀазза чу цӀе юьллур ю, хьанах йилли цӀе, хьанах лети цӀе, цӀе хьанах лета, цу жуьгтех лети, царна тӀехуьттуш йолчу Америкех лети, цу жуьгтех лети, АллахӀа, цу Америкех латийначул а йоккхагӀа йолу цӀе ас шайн кийрашкахула хьаллатий, гӀаддайина, гӀаддайина дан хӀума доцуш гора уьш эгийна, ас кепара кураллица, боьхаллица къамел дина волу жуьгтичо тахана деш долчу къамеле ладогӀахь, тахана церан Ӏалашоне ладогӀахь, хӀинца йийсаре бинарш шаьш нуьцкъала схьабохур бу, шаьш цу ГӀазза чохь, шаьш цхьа а ницкъ буьтур бац шайн дуьхьал болу, цхьа а тӀемало шаьш вуьтур вац, шаьш доьдойур ду церан, и ГӀазза шаьш шайн ерриге а хьацӀанйийр ю, бохуш берш, цу террористех шаьш и ГӀазза хьацӀанйийр ю баьхнарш, изза нах, изза хьалхаваьлла волу цу жуьгти, цо тахана муха боху цо, цу террористийн церан жоьпе хьоьжуш ву-кх. Муха хета хьуна? Цу террористийн, цу террористаш болу, цу террористийн, шаьш и террористах и ГӀазза хьацӀанйийр ю баьхна волу жуьгти хьалхаваьллачо тахана цу террористо шена жоп даларе, хӀинца корта охьатаӀо дезна-кх, хӀинца къурдаш дан дезна-кх шен кийрахь. Ойла е ахь хилла болчу ницкъан, бусна ахь цхьаьна хӀокхахь болу ницкъ, деш долу гӀо, герзанца дерг, эскаран дукхаллица, кешам бан юха болу меттиг хилар, ас дерриге а дийца а дусна ахь. И дерриге а дуста дийца хьал дацара, цхьаьна тардан хьал дацара, амма и дерриге а иштта доллушехь, АллахӀа толам белира. ВаӀдуллахӀ, АллахӀан чӀагӀо яра иза. Ла юхлифуллахул миӀад, АллахӀ шен чӀагӀо йохош вац. АллахӀа йина йолу чӀагӀо яра иза. Ва инна жундана лахумул гӀалибун. Тхан эскар ду тоьлларг, сан эскаро боккхур бу толам, эшнарш шен мостагӀий хир бу, АллахӀа бохучу хенахь. И чӀагӀо яра иза АллахӀа, и чӀагӀо АллахӀа вайна схьагойтуш, цу чӀагӀонца, и чӀагӀо АллахӀа кхочушъеш, гора эгош, хьовсалаш, жуьгти хьалхаваьллачо деш долу къамел, оха йийсаре, тхан йийсаре бина болу нах нуьцкъала схьа а бохур бу, и ГӀазза оха цу террористех дӀа а цӀанйийр ю, бохура. Ткъа вукхара хӀун бохура? ХӀокху агӀоно хӀун бохура? ХӀокхара террористаш буьйцучара хӀун бохура? Цу тӀемалоша хӀун бохура? Цу Делан лоьмаша хӀун бохура? Кху умматан юьхь йолчу цу къонахаша хӀун бохура? Кху умматан хьалхара гӀазот деш бара. Къудс бусалбанех юкъара гӀуллакх дара. Цу бусалбанех юкъара гӀуллакхан шайн синош, шайн даьхнаш, шайн доьзалш, шайн мохк а, шайн цхьа а хӀума ца кхоош, цу ницкъан дуьхьал лаьтташ, хӀан цу дерриге боьхачу ницкъан дуьхьал лаьтташ болчу цу къонахаша хӀун бохура? ДӀахьовса шу, хӀинца а къамел долуш ду шуна. Цу къонахоша бохура дӀахӀоьттина, корта айббина: хӀара тӀом ма, хӀара иза боллуш болу тӀом ма, хӀара хир ду, хӀара хир ду, цу жуьгтийн чаккхене юьхьиг хир ю шуна хӀара, бохура. ХӀара тӀом ма дӀабаьллачул тӀаьхьа цу жуьгтийн политик агӀор хӀинццалц шен хилла йолу меттиг дуьнен чохь хир бац шуна. И шаьш, и меттиг шаьш цуьнан бойур бу шуна, бохура. ХӀара тӀом ма хир бу шуна, и жуьгтий шайна гора а хӀуьттуш, кхунна чаккхе иштта хир ю шуна, бохура. Цо дийцина долу кхо хӀума кхоъ а кхочуш хили. Цара ца бахара шаьш жуьгтий Палестин чуьра аракхуьссур бу. Дика гуш вара шаьш дийр дерг, шайн Ӏалашо дика кхеташ вара бусалбанаш. Бусалбанаш церан хьалхаваьллачарах, церан тӀемалошах дина долу къамел и ду шуна, дӀахьовса, интернет чохь йолуш ду шуна къамел. Иштта дира къамел. Кхоъ и Ӏалашо хилина кхочуш, цо йийцина йолу кхоъ и Ӏалашо хили кхочуш. Ткъа жуьгтий хьалхаваьллачо тӀехьа лаьтташ Америка йолуш, дуьне долуш йолу жуьгтий хьалхаваьлла йолчу хьакхен тӀаьхьенах, маймале тӀаьхьенах волчу куьйгалхочо бохура, цо бохура, шаьш шайн йийсаре бина нах нуьцкъала схьа а бохур бу, Палестина, цу и ГӀазза цу террористех дӀа а цӀанйийр ю, бохура. Кхочуш хилина? Цхьа а ца хили кхочуш, ах а ца хили. Мелхо, йийсаре бинарш вовшийн хуьйцур бу вай ала дийзи. Йийсаре бинарш вовшийн хуьйцур бу вай, шу реза далахь. Шу реза далахь. Вай, еш, шу реза далахь. ХӀунда вукхара жоп даларе хьоьжуш ву. Вукхара жоп даларе хьоьжуш ву, куьйга корта лаьцна пекъар. Жоп лур дац те шаьш реза долчу агӀор? ТӀом берзош лур дац те бохуш, куьйга корта лаьцна хьоьжуш Ӏаш ву. Ша нуьцкъала ша къахьда дийр ду баьхнарг. ХӀинца и йийсаре бинарш хийцийта реза дуй шу бохуш, дехар деш цуьнга хьоьжуш Ӏаш бу. Американа чӀогӀа чу хьаьвзина Америка. Америка чӀогӀа холчу хӀоьттина. Америка кхеташ ю, Америка кхеташ ю, ас дерригенаха церан министр дӀахӀоьттина къамел деш ву. ХӀан-хӀа, хӀара цу кепара дерзийтахьа, и цу кепара дерзийтахь цхьа ан цига бехкамаш ца хӀиттабахьа, хӀара цу тӀоман чаккхе яц шуна. Мел дика кхеташ бу. Делар вай а. Делар бусулба нах, белар цу Къуръане боьрша. Белар бусулба нах цу Къуръане дуьйнаш шайн дерриге гӀуллакх. Кхеташ ву, церан хьалхаваьлла министро боху, хӀан, хӀара тӀаман чаккхе яц шуна, вай мелхо а церан жуьгтийн, Америка хӀунда ву, жуьгтийн министро боху, жуьгтийн министро боху, вай я цу Палестинера, цу ГӀаззера тӀемалошна, церан кера доьлхуш ма ду вай боху, вай царна хьалха охьатаьӀаш ма ду вай, царна хьалха сийсаз хуьлуш ма ду вай, реза воцчу шайн, шайн хьалха бевлла куьйгалхошна ма кховдаде цаьрга цу кепара машарийн куьг ма кховдаде, эшнаш вай ду шуна боху. Амма цхьа кхетам боцуш болу бусалба нах, цхьа кхетам боцуш болу, цхьа сонта ойланаш йолу бусалба наха, ахьа хӀун толам буьйцу бусалба нах эшна, и барт хилла доккха хӀума ду. Ца эшна, цхьа барт бац хилларг, толам бу хилларг. Толам бу хилларг. Иза жуьгтийн министро ша боху. Жуьгтийн министро дӀаладогӀа къамеле, ша боху, вай эшна ду шуна, царна хьалха вай гора ма хӀиттийта боху догӀучо, бусалба нехан хьалхаваьллачо, ша гора хийшавар ду шу. Тхуна хьалха гора хийша дезар ду церан, кху тӀаман чаккхе уьш гора а хуьйшуш хир ю, цо баьхна йолу, иза гора ма хийшийта вай царна хьалха бохуш, министр ву къамел деш, реза воцуш, ма гӀо цу кепара цаьрца машар ма бе, цу кепара цаьрца куьг ма ло цаьрца бохуш. ГӀаддайна хӀокхахь, ца далий, ца далий дац хӀокхахь дерг, хӀокхахь дерг ваӀдуллахӀ, АллахӀ чӀагӀо ю, ла юхлифуллахул миӀад, АллахӀ шен чӀагӀо йохош вац, валакинна аксаран-наси ла яӀламун, амма дукхах болу нах, дукхах долу адам кхеташ-м дац, девзаш-м дац, хьалан тӀаьхьакхуьуш-м дац. Амма АллахӀ толам иштта ло, АллахӀ чӀагӀо иштта ю, хьан дагахь дара, хьан дагахь дара, догӀу гӀазот Хандакъехь хиллачун царна дӀадустахь хӀара, хан яц вайна иза дийца калдаккха, вайна яхьа, цу Хандакъ гӀазотехь хиллачун царна гуттар а гӀаддайна, уггар а эшна, Мадинатан 10 000 мостагӀа тӀе а веана, го бина лаьттачу хенахь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хенахь, Пайхамар бохуш хенахь, Къустунтуния хьаяккхий, Яманца хьаяккхий, Шам-мохк схьабаьккхий бохуш хенахь, мунепикъ нах бахара, хӀокхо хӀун дуьйцу дийца? ХӀокхо хӀун дуьйцу дийца? Вай ур-атталла стаг ша юьстах вала йиш йолуш вац, дукха кхерам боккха болуш. ХӀокхо хӀун Къустунтуния, хӀун Шам, хӀун Яман, хӀун дуьйцу хӀокху стага дийца бохура мунепикъ нах. Яьккхира цул тӀаьхьа, яьккхира, хӀунда ваӀдуллахӀ, АллахӀан чӀагӀо яра иза. Ла юхлифуллахул миӀад, АллахӀ шен чӀагӀо йохош вац. АллахӀан чӀагӀо яра иза, АллахӀ шен чӀагӀо йохош вац. Дукхах болу нах цунах кхеташ бацахь, и девзаш бацахь, АллахӀ ло и толам, АллахӀ йо шен чӀагӀо кхочуш, и дан дезаш долу, кхочуш дан дезаш долу бахьанаш ахь кхочушдичхьана, иза цу АллахӀаца дог-ойла ахь хоьттичхьана, кху дуьнен чуьра дерриге хьолах дӀа а хаьдда, деккъа и дог-ойла цу ворхӀ стигала тӀехула волчу АллахӀаца ахь хьайн нис дӀа цуьнца цхьаьнца ахь дӀахӀоьттичхьана, тӀаккха АллахӀ: «Ва инна жундана лахумул гӀалибун», тхан эскар тоьлла ду шуна бохуш дерг, хьайн бӀаьргашна схьагойту хьуна, тхан эскар тоьлла ду шуна бохуш дерг, ва муха тешалур вара цунах, муха кхеталур вара цунах, муха хьежалур вара цу хьолан сурт, муха хӀоттийр дара, цхьа кӀира хьалха муха хӀоттийр дара, масала, цу хӀуманан сурт, цхьанне агӀор хӀотта а ца далора, оцу кепара гӀаддайна, массо а агӀор хӀаллакбеш, массо а агӀор тӀе бомбанаш еча, Ӏаш болу, цу ГӀаззехь болу нах, хӀокху кепара корта ойбуш, толам ца хиларг боккхур бу аьлла, хӀокху кепара корта ойбуш, и доьрзур ду аьлла, хьанна дагадахара иза? Дагада йиш яц, Къуръанах тешаш верг тешам лур вара цунах, вуьш сурт хӀоттадала йиш яцара. Цу Къуръано дуьйцуш дерг бакъдеш верг, цо-м бакъдийр дара иза, вуьш цунах кхеталур вацара адам, цхьанне агӀор сурт хӀотталур дацара. Делахь а цу Къуръан чохь АллахӀ дуьйцург дерриге а кхочушдеш, гойтуш вайна, вайна масал хилла цунах, АллахӀ гойтуш, вайн масалш дам до, цу масалех кхеташ ойла еш, я цунах масал оьцуш хьовсуш вай хилчхьана, иштта ду АллахӀан эскар, иштта ду АллахӀан чӀагӀо, АллахӀан чӀагӀо йицъелла, ша йина йолу чӀагӀо йицъелла Ӏаш вац АллахӀ. АллахӀ вац гӀорасиза хилла Ӏаш, АллахӀ вац зуламхоша лелош дерг ца гуш Ӏаш вац АллахӀ, зуламхоша чӀир оьцур йоцуш царна бекхам бийр боцуш Ӏаш вац АллахӀ. Делахь а АллахӀ вайгара кхочуш хила дезарг, вай нийса дан дезарг, вай и нийса дичхьана, вайх доьзна ду АллахӀ вайна билгалдаьккхинарг, вай кхочушдичхьана, цу Къуръанаца вай нисделчхьана, цу Къуръано бохучунна тӀехь вай дӀахӀиттичхьана, АллахӀа хьуна дагахь доцучу меттера, хьуна дагахь доцучу кепара, хьуна дагахь йоцучу агӀонера ло и толам. Цу дийнахь тӀаккха и толаман хаза денош, баккхийбер, самукъа иза бусулба нахана а долуш. ويومئذ يفرح المؤمنون. قل بفضل الله وبرحمته، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Ахьа ала, АллахӀан комаьршонца, Цуьнан къинхетамца, فبذلك فليفرحوا, цуьнца даккхий дойла шу, цуьнца хуьлийла шу самукъа, цуьнал а доккха самукъа хир дара. ХӀокхул а доккха, ХӀокху кепара АллахӀе комаьршалла, хӀокху кепара АллахӀе къинхетамалла, хӀокху кепара АллахӀ белла болчу томалла доккха самукъа бусулба стагана мичахь хир бара, мичахь хир бара? ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. Оцу дийнахь муъмин нах, муъмин нах, бусулба нах оцу дийнахь баккхий бер ма бу, بنصر الله, АллахӀ белла болу толамца, АллахӀ белла болчу толамца, цу дийнахь бусулба нах баккхий беш, самукъанца хир ма бу, уггар доккха самукъа хир ма ду церан цу дийнахь. АллахӀ Къуръан чохь дуьйцуш дара иза: ينصر من يشاء, шена луъучунна АллахӀ луш бу хьуна и толам, шена луъучунна деш ду хьуна АллахӀ и гӀо, цу гӀонца, цу толамца, цу АллахӀ белла болчу толамца муъмин нах, бусулба нах, уьш баккхий беш, церан самукъа долуш, царна кхаъ болуш де хир ма ду иза. Дели АллахӀ вайна иза. ТӀаьхьа хьалхе луш лаьтташ ду АллахӀа, АллахӀ иштта дӀа кхидӀа чекхдоккхийла иза. ТӀет-тӀет гойтуш вайна и толамаш бусулба нахана, мунепикъан и ла мел хала далахь а, мунепикъ дог иккхина леш цуьнах валахь а, и валар ца хуьлуш цуьнан, цуьнан и валар ца хуьлуш, АллахӀ лойла и толамаш. И дийна а волуш, волуьйтуш, цуьнан дог долуьйтуш АллахӀ лойла вайна и толамаш, и цуьнан дог оьккхуьйтуш, лойла АллахӀ и толамаш, карладохийла вайна хӀора дийнахь а бусулба нах, бусулба нах, массо а меттера бусулба нах гӀелонера хьала а бовлуш. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ويومئذ يفرح المؤمنون. Оцу дийнахь муъмин нах, муъмин нах, дика дӀалацалахь, боху АллахӀ. Оцу дийнахь, и толам АллахӀ беллачу дийнахь, муъмин нах, уьш баккхий бер бу хьуна. بنصر الله, АллахӀ белла болчу толамца, ينصر من يشاء, шена луъучунна АллахӀ луш болу и толам. АллахӀ белла болчу цу толамца баккхий беш хир бу хьуна цу дийнахь. И толам бусулба нахана хилча, баккхий беш муъмин нах, боху АллахӀ. Амма цхьа нах го хьуна цу муъмин нахаца боцуш. ЦӀераш дохку цара шайна муъмин нахах ду шаьш, ахь олуш долу ла илаха иллаллахӀ олу. Делахь а АллахӀ юьйцуш йолу билгалонаш юкъахь цаьргара и билгалонаш ца го, уггар а цхьа уггар ган езаш йолу, цхьа гуттар а коьрта йолуш йолу билгалонаш тӀе нисделча. Цхьа нах ца хуьлу-кх бусулбанех самукъанехь ца хуьлу уьш, я бусулбанех тезетахь ца хуьлу уьш. Цхьа нах ца хуьлу-кх бусулбанех долчехь самукъа долуш а, бусулба нах боьлхучехь гӀайгӀане боьлхуш а. Мелхо бӀостанехь хуьлу-кх церан. Хьоьлла чӀогӀа тавхьид дуьйцуш хуьлу хьуна уьш, хьоьлла чӀогӀа Дела цхьаъ вар дуьйцу хьуна цара, хьоьлла чӀогӀа Ӏилма дуьйцу хьуна цара, хьоьлла чӀогӀа Дела везар, элчан суннатехь шаьш хилар дуьйцу хьуна цара. Амма АллахӀа Къуръан чохь бохуш долу: «ويومئذ يفرح المؤمنون», цу дийнахь, «بنصر الله», АллахӀан толамца бусулба нах, АллахӀ беллачу толамца бусулба нах баккхий беш, самукъанца хир бу аьлча, цхьана нах гӀайгӀане боьлху. Цхьана нах холчухӀиттина хуьлу. Цхьана нах холчухӀиттина бу тахана, бусулба цӀераш йолу нах холчухӀиттина бу тахана, боккъалла а холчухӀиттина. И шайн холчухӀиттар шайн кийрахь къийла а ца луш, и гуча а доккхуш, и нахана дийца а дуьйцуш, и нах а цунах холчухӀитта а лууш, хьан самукъа стен ду бохуш, хьуна а реза а боцуш цхьа нах бу ГӀаззехь. ГӀаззехь толам хилча бусулбанех долчу самукъан юкъахь церан самукъа дац. Сирехь болчу толаман юкъахь бусулбанех долчу самукъах церан самукъа дац. ГӀаззехь хьалхаваьлла волу цхьа а шиъ а куьйгалхо вийча, умматан, Мухьаммад умматан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ду кху дерриге дуьнен чохь тезет хӀоттинчу хенахь, царна и кхаъ бу. Хазахеттарг и куьйгалхо вийча, цхьа а шиъ а вийча, хазахеттарг, самукъадаьлларг жуьгтий ву, хӀара цхьа нах а бу бусулба цӀераш йолу. Амма дерриге умматан, кху умматан, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматан самукъадаьллачу хенахь АллахӀ толам белча цу Сирехь, АллахӀ толам белча цу ГӀаззехь, хӀинца гӀайгӀане эггаш керста нах бу, жуьгтий бу, и хӀара цхьа бусулба цӀераш йолу нах а бу. Хьал чӀогӀа кхераме ду. Церан хьал чӀогӀа кхераме ду. ЧӀогӀа мунепакъаллин билгалонаш ю хьан гучуюьйш ерш. Мунепакъаллин билгалонаш ю чӀогӀа хьан гучуюьйш ерш. Бусулба нахана юкъахь, хӀара бусулба нах буьйцучу юкъахь хьо вац-кх хьала вахьа. АллахӀ, ويومئذ يفرح المؤمنون, оцу дийнахь, بنصر الله, АллахӀан толамца, бусалба нехан самукъа хир ду, бусалба нах баккхий беш хир бу, церан хазахетар хир ду бохучехь, хӀокхахь цхьа нах хазахетта бац-кх. Ойла е аша цу нах тӀаккха, АллахӀ муъмин нахана хир ду бах иза, хӀокхарна ца хилла-кх иза, хӀорш буьйш бу тӀаккха. Ца хаьа вайна, уьш буьйш бу. Амма хаьа вайна, хӀокху АллахӀ буьйш болу муъмин нахана юкъа бохуш уьш бац, и билггал хаьа-кх вайна. ХӀунда аьлча АллахӀа муъмин нахана самукъа хир ду бохуш дийнахь дац церан самукъа. Палестин тоьлча дац церан самукъа, Сири тоьлча дац церан самукъа. Мелхо уьш гӀайгӀане бу. А дерриге уммат гӀайгӀане доьжча, Ӏелам наха царна тезет хӀоттийначу дийнахь, церан самукъа ду дукха доккха. Жуьгтий ду и самукъа цу дийнахь. Уьш а бу баккхий беш, хӀокхара бах тӀагӀут дийна шаьш, вукхара бах террорист вийна шаьш. Иштта ду хьал. ЧӀогӀа кхераме хьал ду. ЧӀогӀа шен хьал талла дезаш хьал. Шен хьал мичахь ду теша аьлла Къуръанаца и стаг дуста дезаш долу кхераме боьха ирча хьал. И хьал хьайгахь хилча, гучудаккха эхь хета дезаш долу. Бусалба нахана хьалха я керста нахана хьалха мукъана, яхьана мукъана къайлакхехьа дезаш долу хьал ду, цунна мунепакъаллин цӀе къайла а ца кхехьалуш цхьана нахана тӀогӀула дуьйлуш. Кху цу хила болчу толамаха, цу толамаха самукъа доцуш, мелхо а гӀайгӀа йолуш цу толамах. Цхьа а пайда цунах ца гуш, бац иштта дешнаш царна дӀа, цхьа а пайда бац цу хила болчу толамах, и я толам бац. Муьлха бусалбачо дан йиш ю и цу тайпа долу къамел? Муьлха бусалбачо, АллахӀа Къуръан чохь буьйцуш болу бусалбачара цара дан йиш яц, цаьргара хазам йиш яц цу тайпа дерг. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа доцца кехат бусалба нахе массаьрга а, массо а меттехь болчу, гӀелонехь болчу бусалба нахе хаза кхаьъний хьожа и схьаетталуш ю шуна. Бусалба уммат толаран, уьш кога хӀоттаран хьожа юй и схьаетталуш ю шуна. Гена дац шуна, أليس الصبح بقريب, гена яц шуна и Ӏуьйре бохуш АллахӀа вай Къуръан чохь, цу Къуръан чохь дуьйцуш ду шуна и аят а. Вай хӀинца ма-дийццара, кхул хьалхара долчех вай ца тешахь а, хӀинца вайна АллахӀа цкъа а, шозза а, иттуза а масалш хьагойтуш лаьтташ хилча, хӀинца мукъане теший вай. أليس الصبح بقريب, и Ӏуьйре гена яц шуна бохуш АллахӀа дуьйцуш долу аят а цу Къуръан чуьра ду шуна. Цундела и Ӏуьйре гена вайна а яц шуна. Дог тешна хилалаш, и толам бан ницкъ кхочуш АллахӀ хиларца. Дог тешна хилалаш, и толам бала хьакъ вай дацахь а, и толам бала комаьрша АллахӀ хиларца. И толам а хьуна дагахь доцуш йолу, хьан хьалхенаш а йоцуш, хьуна дагахь йоцуш йолу, хьан агӀонаш йоцуш, я хьоьгара ницкъ а доцуш хила йиш йолуш бу хьуна и толам. Ахь ойла йича, хӀокху хила долчу хьолана ахь ойла йича, ГӀаззехь долу хьал доладелчу юьххьехь боккха ницкъ гора цаьргахь. Ва дӀаеттачу яккхий тоьпаша а цхьаьна, ва дора дийнахь Делан денна охьаоцуш жуьгтий, ва цхьа ах миллион махках вала а деза церан, кхин цхьа эзарнашкахь шера четарш чу баха а деза церан, ва эзарнашкахь йохийна машенаш иштта дӀа йийсаре бинарш, хӀинца, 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 хӀинца и толам хуьлу аьлла хета агӀонша, и царна гӀело яра, цу жуьгташна гӀело яра агӀонша, алссам схьагуш яра Делан денна. А хан мел йолу, хан мел йолу, денош дӀа мел доьлха гуш дерг, хӀокху агӀор гӀело, хӀокху агӀор болу ницкъ гӀеллуш гуш дара, тӀолла схьагуш долу сурт. ХӀокху агӀора хӀинца дӀакхуьйсуш йолу топ а наггахь бен хезаш яц, вуьйш волу жуьгти наггахь бен гуш вац, иштта гӀелоне охьадогӀуш долуш санна, юха хьаьвзина доьдуш санна хетара, и гуттар гӀелоне а кхаьчна, хьо керланашка хьожучара саца сецчу хенахь, хьо цецволуш муха толам мичахь, муха хили, хӀун динера цара, ва хӀун караеанера царна, ядерный караеанера царна, ца еанера, ца еанера, АллахӀа царна тасабеллера уьш. Ца еанера цхьа а шайгахь долчул ладоккха герз кара, я кхин цхьа а ницкъ тӀе а ца кхеттера, амма и толаман белхаш иштта бу хьуна. Цундела хьуна хаалахь, и толамана болх, АллахӀа болх, и АллахӀа шена лиъначунна и толам лучу хенахь, цо хьовзадо хьуна цига бахьана, хьуна дагахь доцуш долу бахьана, хьуна тахана гуш, и толаман гуш, цхьа а билгалонашах цхьа а хӀума дацахь а, и толам бала ницкъ болуш верг АллахӀ ву хьуна. Дуьнен тӀехь массо а меттехь, гӀелонехь бохкуш болчу бусалба нахана дукха доккха, дукха доккха чулацаме кехат ду иза АллахӀера, хӀара хуьлуш долу, хӀара эгаш долу хьолаш, и толам шайна хӀораммо а дуста иза, и толам шен махкахь а, шен къомана а гена баций кхета хӀора а, тӀаккха цуьнан дог-ойла чӀагӀъелла цу АллахӀаца, таса а елла цуьнан дог-ойла цу АллахӀаца, дерриге кху дуьненан ницкъаха а, дуьненан политикаха а, дуьненан белхаха а дӀа а хаьдда, деккъа цхьана АллахӀаца шен дог-ойла таса, тӀаккха АллахӀа и толам бала герга дуй а хаьа, и толамана хьожанаш бусалба нах агӀор хьовзале ла шуна. И толамана денош, Аллах Къуръан чохь ма дийццара: «وتلك الأيام نداولها». И денош иштта керчош ма ду оха. Цхьа де цхьаьнгахь ца лаьтта вай олуш а ма хиллара. И денош керчош ма ду оха, бохура Аллах. И Аллах дийцина долу денош карча доладелла шуна. Хьан гуш долу, схьаетталуш йолу хьожанаш, хӀинца тӀаьхьа-хьалхий бусалба нехан агӀор ю шуна, цундела кийча хилалахь хьо, хьайн дегӀаца а, хьайн ойланца а, хьайн кхетамца а, хьайн Ӏакъидатца а, хьайн динца а, хьайн массо а агӀора а кийча хилалахь хьо цу Аллахьерчу толаман. Хилалахь хьо цу Аллахье тевжина хьайн дог-ойла йолуш, и толам кхана сатасале хила йиш ю и толам. Тахана сарли хила йиш ю и толам, дог тешна волуш, дацара хьуна онда бахьанаш, дацара хьуна гӀаззехь болчарна толам Аллах бала, тӀаккха и онда бахьанаш доцуш, тахана сарли и толам хьуна а хила йиш ю хьуна. Дацара хьуна цигахь гуш а, цхьа хьалхе дуьйна хьалхенаш хила дӀадоьлхуш даккхий белхаш а, и толам цу гӀаззехь болчарна Аллах бала, иштта и толам хьовзо йиш тахана сарли Аллах хьуна а йиш ю хьуна, хьан махкана а, хьан къомана а йиш ю хьуна и толам хьовзо, Аллах хьовзабойла иза кху дуьнен чохь массо а бусалба нехан махкахь. Иштта тӀаьхьарий кхин цхьа доцца кехат а, кхин цхьа доцца кехат а, цхьа шайн син дохко бийла безачу нахана. И хӀун дара аьлча, аца гайна лай хила лелаш болчу нахана царна цхьа доцца кехат а, хӀинца паргӀат валахь, хӀинца хьайн ког хецций, хьайн кола а молуш, тӀе сникерс кхоллуш, хьайн паргӀат валахь хӀинца. ХӀинца хьуна чӀогӀа дазделла долу, и кхочуш ца далуш, бойкот е, и лар е аьлча, и Ӏай духкур долчу цу соьмах, цу жуьгтичун хир болу ницкъан, цу жуьгтичун и цхьа зом эшна хир ду-кх аьлла, хьайн и сникерс ца йиъна а, кола ца мелла а, цу жуьгтичун новкъарло ян ца гӀоьртина, цу бусулбачун тӀехӀотта ца гӀоьртина волу хьо, хьо пекъар виси хьуна. Хьо ву хьайн мах бохьана хадийнарг, хьо гайн лай вуй хаалахь хьо. Хьайн гайн лай хила хьо лелаш вуй хаалахь. Хьайн гайчу хуьлуш йолу ахь цу чу яхьа-яхьана до диттера даьккхина гӀа чу кхоьссича, и гай юьзчхьана, хьуна тӀаккха хӀинца сникерс ца оьшу, я кола ца оьшу. И гай маццелча езаш ю хьуна, и езаш йолу мерзег а, муьстег а. Амма цу гай чу хӀун а кхоьссина ца чу кхоьссина, хьалуьйшчхьана ахь, уггар боьха ю буш болу яй бара иза. И яй ахь хьалбуьйшчхьана, хьуна тӀаккха ца ешара хьуна сникерс, ца йиъча тӀаккха магара хьуна хьо. Амма цу гайн лай хила болу нах а, ва яа мегаш дац хӀара, ва хьарам ду хӀара, ва хӀара церан юй ца хаий, хӀара вукхеран юй ца хаий, цу 10 бахьана карош, 100 бахьана карош, хӀара цхьа бойкот ларъелла а бусулба нехан, уммати юкъара долчу хӀуманна гӀо ца делла белла шайн син декъаза нах буй, шуна, цу шайн син декъаза нахана дохко вийла, хьайн декъазал бе, хьайн гайна лай хилар бе, кхин хьуна хӀумма а ца диси хьуна. ХӀинца хьан ког хецций яа ахь. ХӀинца хьайн гай тӀе яллалц яа ахь и. Юха хьалаӀетталлалц дӀамийла хьайн кола а хӀинца. ХӀинца дӀаели хьуна бойкот а. Ца яьллехь хьуна хӀинца ца яьлча, хьуна яллам ца езара иза. Делахь а, и дуьйцуш хила долчу маьӀнан беш хила болчу кхайкхаман, цу юкъахь дакъа лаьцна а, цу юкъахь дакъа лаьцна а бусулба нехан хӀуманна тӀехӀуттуш волчу бусулба стагах хӀун пайда бу кху умматан, хӀун пайда бу ислам динан, хӀун пайда бу бусулба нахана, цунах хӀун пайда бу? Амма дуккха а бара хьуна цу тайпа болу нах. Дуккха а бара хьуна цу тайпа болу нах вайна юкъахь, вайна юкъахь, вайна арахьа, массанхьа а бара хьуна. Делахь а, иза зер дара иза массо а агӀора а, массо а агӀора а зер дара, цигахь болчарна шайн кепара, цига тӀекхочуш воцчунна со цигахь валахьара ас къаьхьа де дийр дара бохуш, хьоьга пхьуьйш хьалакечдойш, хечиг вогуш хьалакечдойш, хьо чуьра ца вийлийта, хьоьга кола ма мала бахара, кхин ма ца бахара. Хьоьга топ эций аравала а ца бахара, масала. Хьуна хьалхара, хьуна хьалхара, умматан хьалхара гӀазот деш и цхьа къонахий бу хьуна цигахь, шен лоьмаш долуш ду хьуна цигахь, хьо воьдуш вац хьуна цигахь. Со ца кхачало, со ца волло, ас къаьхьа де дийр дара бохуш вара хьо, ца воьдуш хьо тӀе, кола ма мала бахара хьоьга. Иза кхочуш ца делла волчу стаге, кола ца молуш а, бусулба наха гӀо ца дан делла волчу стаге, кола ца мелла, Къудсан, бусулба нехан маьждиган, шозлагӀчу къиблатан, маьждиг кхоллалгӀа, маьждиг дезаллехь долчу цу Къудсан гӀо ца делла болу уммат балхан, уммат юкъарчу лазаман, кола ца мелла, кола ца мелла, гӀо ца дан делла волчу бусулба стагера ахь хӀун дикане сатуьйсур ду цуьнга? Цуьнгара муьлхачу дикане хьоьжур ву хьо? И син декъазалла ю, и шен гайн лай хилар ду. ХӀара а вай хӀунда дуьйцу? ХӀара тӀаьххьара ма дац. Кху кепара долу зер а, уьш кхин а дуккха а за гур ду вайн. Кхин а дуккха а за гур ду вайн цу тайпа долу зер, зер ду хьуна иза. Догахь вайга топ оьцу аравала ца волу аьлла зуьйш валахь а, хьо кола молу ца молу аьлла зуьйш а вара хьуна. Хьарам ду иза, хьан, хӀун хьарам ву хьанал дуьйцахь? ХӀун хьарам ву хьанал дуьйцахь? ХӀара цу жуьгтий чу кисан доьш дуй хиъча, и ца мал, и ца мал яхь муха хила ца езара хьоьгахь? Яц. Цхьа яхь яц, я дин дац. Я цхьа бусалба наха агӀора оза цхьа а, цу агӀор уьш цхьа а терза дац. АллахӀа, АллахӀ нисдойла вай шен нийса хин болчу новкъахь. АллахӀа и толаман денош хӀора дийнахь а, хӀора кӀирнахь а гойтийла вайна. АллахӀа цу толаман хаза долчу кхаьънашца, цу хаза долу кхаьънашца бусалба нехан дегнаш дойла самукъане, даккхийдеш дойла АллахӀ. Цу Къуръан чохь ма-дийццара: «ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله». АллахӀ толамаца цу дийнахь муъмин нах, цу дийнахь муъмин нах толам, церан самукъа хир ду хьуна, АллахӀ белла болчу толамаца муъмин нехан самукъа, муъмин нехан хазахетар, муъмин нахана кхаьънаш хир ду хьуна бохуш долу и кхаьънаш, ас кхаъний, ринза рагӀехь лаьтташ дерла болуш болу кхаъ вай махкахь хуьлуьйтийла АллахӀ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.